Eslâm aleyküm, Ediye qartanay. Aleyküm selâm, hoş keldiñ, sen ekensiñ, bağçalarda qoquğan gül ekensiñ. Men, men 1930-nıçı senesi Sitler rayonı Noğaçı Aqmat köyünde dünyağa keldim. Qorantamızda üç bala edik, ağam, qardaşım, men. Anam adı Rebiya, babam adı Abibulla. Balalığıñız nasıl ötti? Balalığımız endi mektepte oqudıq, olarnı bilemen. Sektar oca degen ocamız bar edi. Endi üçünci klassnı bitirip, dörtüncide oqudım. Uje dörtüni bitirgen edim oqup, nemse keldi, şuman mektepler yapıldı, oqumadıq şuman. Özbekistanda oqumadıñız? Yoq, Özbekistanda açlıq boldı, balam qatıp oquysın anda, e-e, aşamağa aş tapmay anda. Adamlar bek qıynaldı. Qırımda qırımtatar tilinde oquğan ediñiz? E, tatar tilinde oqudıq, aha. Sınıfıñız balaban edimi? Sınıfımız bek balaban degil edi. Bizim dört klass bar edi bizim köyde. Soñ dörtünci klassnı bitirgen soñ başqa köyge ketip oquy edi balalar. Yahşı. Köyüñiz balaban edimi? Köyümiz orta qarar edi, bir 80, bir 100 semya bar edi. Qırımtatarlar köp edimi? Qırımtatar da köp edi, orus da köp edi bizim köyde. Oruslar otdelno otura edi, biz otdelno otura edik. Bizim tatarlarnıñ içinde oruslar yoq edi. Soñ Qırımda yaşağanda orus tilini bile ediñizmi? Orus tilini vapşe bilmey edim. Soñ Özbekistanğa barıp? Men, men orus tilini bilmey edim. Balaban apaqay boldım, orus tilini bilmey edim. Mına, balalarım boldı, olar mektepke bardı, oqudılar. Soñ olardan teran-teran men orusça üyrendim. Yahşı. Özbekistanda kim bolıp çalıştıñız? Özbekistanda er türlü işte işledik, balam. Özü birinci bolıp men özü roddomda işledim, sanitarka bolıp. Ondan soñ nede, mektep balalarına prodlönnıy gruppalarğa aş pişirdim, bufette işledim mektepte. Ana şunday işlerde işledik. Qaç yaşıñda aqayğa çıqtıñız? 18 yaşında. Qaç balañız oldı? Sekiz dane balam boldı, mına şimdi dört danesi sav. Qaç tane oğluñız, qızıñız? Beş oğul, üç qız bar edi. Yahşı. Endi torunlarıñız? Endi torunım, on dört tane torunım bar. Yahşı, On sekiz maşallah. dane torundan da torunçalarım bar. Oh, yahşı, maşallah.